Iðjan á Sauðárkróki dagþjónusta og hæfing fyrir fatlað fólk á Norðurlandi vestra. Þar eru 13 einstaklingar sem þurfa á sérhæfðri þjónustu að halda og eiga litla möguleika á að starfa á almennum vinnumarkaði. Iðjan flutti nýlega í sérinnréttað húsnæði, þar sem eru 2 vinnustofur, önnur þar sem unnin eru ýmis verkefni fyrir fyrirtæki og stofnanir og hin þar sem listsköpun ýmiss konar í öndvegi. Við opnum klukkan 9 á morgnana og hér fer fram ýmiss konar þjálfun og markmið að auka og viðhalda líkamlegu færni einstaklinga, efla frumkvæði og sjálfstæði, njóta augnabliksins og upplifa veljan öryggi. Hvernig náið þið því fram? Hvað það sem þið gerið til þess að ná þessu markmiði? Við gerum það nú bara með ýmsum athöfnum, til dæmis þjálfun í athöfnum daglegs lífs, líkans- og hreyfiþjálfun. Svo erum við með tölvuþjálfun og iPad, skynörfun, málörfun, vitræna þjálfun og skapandi starf. Nú við förum í reiðhöllina, Svaðastaðir, og þar erum við með reiðþjálfun fatlara og það fara 2 hópar frá okkur 2 í viku. Við erum hérna með 2 vinnustofur og aðrar fyrir vinnuverkefni, eins og þið sjáu hérna, þau eru að vefa í mottur og það verið að sauma poka. Svo eru þau með verkefni hérna frá kjötiðnaðarstöðinni, binda hnúta á hvítuböndin eins og þau kalla, og það notað í sjöpartasögunin á haustin í stórgripaslátrun. Svo erum við með aðra vinnustofu og þar fer fram meiri svona listsköpun eins og skapandi starf og þar unnið við að mála, þæfa, teikna. Það kertagerð og svo má lengi telja. Þegar ákveðið var að flytja iðjuna í nýtt og hentugra húsnæði komu Lionskonur á Sauðárkróki að máli við Jónínu og báðan að nefna eitthvað verkefni sem brýnt væri að styrkja. Hún ákvað eftir talsverða umhugsun að segja frá mikilvægi skynörfunarherbergis sem myndi breyta miklu fyrir skjólstæðinga iðjunar. Slík herbergi eru, eins og nafni gefur til kynna, sérstaklega ætluð fyrir þá sem eiga við ýmiss konar skyntruflanir að stríða eða eru með skerta líkamsstarfsemi eða líkamsvitund. En skynörfunarherbergi rými þar sem unnið með ákveðna hugmyndafræði og það tilgangurinn að örva skynfæri einstaklings eins og sjón, heyrn, lykt og bragð og snertingu í umhverfi sem öruggt og friðsælt og afslappandi. Markmiðið sem sagt með skynörfunarherbergi það reynslan og upplifun einstaklingsins af ánægju og vellíðan gegnum skynfærin. En slík tæki kosta talsverða fjármuni og þar hefur velvilji og áhugi Lionshreyfingarinnar í Skagafirði skipt sköpum. Það vill svo til að á þessu ári þá Lionshreyfingin á alþjóðavísu 100 ára og í tilefni af því þá eru klúbbar víðast hvar um landið að gera eitthvað svona meira heldur en svona öll jöfnu og klúbbarnir hérna í Skagafirði, þeir sameinust þetta verkefni í tilefni af þessu og hafa unnið svona krafti við að koma því í höfn. Nú eru fjöldi klúbba í Skagafirði, ekki bara Lions, þetta eru margir. Eru þessi verkefni eiginlega ekki gerð öðruvísi heldur en með aðkomu slíkra félaga? Nei, þetta hefur verið mikið þannig að klúbbar og svona félagsamtök að koma að svona verkefnum til þess að hjálpa til í samfélaginu og sínu nær samfélagi en nær umhverfi og safna fyrir svona þar sem að kemur svo vel. Lionshreyfingin 100 ára, þú ert nú ekki búin að vera í 100 ári hreyfingun en lengjast búin að vera. Eru mörg verkefnin sem að þú hefur komið að í þínu? Það man nú ekki eftir hvernig ég byrjaði en það örugglega rúm 20 ár síðan að við erum búin að koma mjög mörgum verkefnum. Erum aðalega núna í uppgræðslu lands og fáum náttúrulega fyrir það pening sem við notum til hjálpar hérna í nærsamfélaginu hér í Skagafirði. Stuðningur félaga og líknarsamtaka sjaldan ofmetinn í samfélaginu og skiptir reyndar oftar en ekki sköpum þegar þarf að ljúka eða koma brýnum verkefnum á líkt og til dæmis skynörfunarherbergi fyrir fatlaða á Norðurlandi vestra. En það mikill stuðningur og mikil gróska í svona félögum hérna í Skagafirði til að mynda og maður finnur það þegar eitthvað út af bregður og einhverju þurfa stuðning að þá eru þessi félög fljóta að hjálpa til og kannski í rauninni bara samfélagið allt saman líka. Maður finnur það alveg að fólk fljóta að bregðast við ef eitthvað bjátar á. Þarf ekki talsvert hugmyndaflug til þess að
koma af stað fjáröflunum því að ekki getur maður endalaust selt klósettpappír og baka kökur. Hvað ætlið að gera til þess núna? Nú ætlum við að vera með á laugardagskvöldi kótilettukvöld og þar verður margt til skemmtunar þar og borða kótilettur og svona skemmtiatriðin sem verða þarna eru heima tilbúin. Svona bara skaffiskavísu, segja, söngur og upplestur eða eitthvað svona gaman mál og við bara ætlum að þakka öllum fyrir bæði sem hafa komið að þessari vinnu og náttúrulega alveg endilega öllum sem að hafa stutt okkur og hjálpað okkur og svo bara fólkinu sem ætlar að mæta og því að það náttúrulega veltur allt á því. Kótilettukvöldið fer fram í Íþróttahúsinu á Sauðárkróki næsta laugardag og hefst klukkan 20 og eru allir velkomnir.